Usungilethe emsikeni, but uyabukwazi ukuthi emfeni baza. Sanibonani, sanibonani. Yebo mama, linjani? Sikhona. Amakhabishi idola le-50 le idola. Ye lifuna wani mama? Awomngcwabo, hayi lawa yiwa right lawa mama. Ye lawa right lawa, right lawa. Angu-4. Khona khona iplastic mama, ikhona. Kodwa nje yabona ngabe into enjengenyama kusemfeni, abantu abasoze bajabule. Abantu bemakhaya bajwayele ikhabishi. Kanti lawa emfeni? Mama, ngiphutshelwe ngumama. Ah, sorry siyana. Ye, ngiphutshelwe ngumama, so unkosikazi yazama ukusibonisana nje, uyakwazi lana abantu bekhaya ukuthi so yena ngesizathu sakhe nasefuna ukuthi athenge amakhabishi kuphela. Hayi, le khaya phela kuyadliwa inyama. Kuyadliwa ikhabishi kuhlanganiswe Yikho inyama. engikutshoyo. Inyama umuntu wakhona uzakudla. Hayi, kasoze akudle kodwa kuyabe Ngifake wewe mangaki? Nkosi yami, sorry mama, sorry, sorry, sorry. Mana sifake esakeni leli li-right. Yeah, li-right mama, sorry. Khonapha ngumzali wami mama othengelwa amakhabishi, nxa ngicela ukuthi afake lokuyinyama, anti yabona ukuthi Abantu bemakhaya ikhabishi labalidla. Hayi, kodwa phela yila. Hayi. Ukade ngimtshela khona mama ukuthi umuntu omdala, abantu bemakhaya babe-expect ukuthi kube lenyama, kube le-something. Vele kufuze kudlule. Into zenyama zidliwa emtshadweni. Kuyadliwa emtshadweni kodwa ngakho phela le nyama. Bayadla le nyama ekhaya. Anti umuntu omdala obhubhileyo. Umuntu omdala, into engimtshela khona ukuthi umuntu omdala obhubhileyo. Ungenzi njalo mntanami, ungenzi njalo. Hayi, ikhabishi leli-right bakithi. Ikhabishi leli. Faka kamatamatisi, itamatisi le-onion, ngoba nami nxa Amalanga la ngani Ngawedola dola. Ngeza nona la ngani usongifakele ne-onion. Isuphu yakhona yabe iningi kakhulu. Kabazi abantu bemakhaya ikhabishi leli right. Into zenyama. Bala khona mama ubhujelwe emakhaya, ufika sithwane lamakhabishi. Inyama zidliwa emtshadweni. Ngiyamtshela Inyama ukuthi zidliwa emtshadweni. Hayi.